Cześć, witam serdecznie na kolejnej już recenzji. A dzisiaj będzie firma Bill's Sublime, czyli ta wersja prestiżowa, o smaku Apple Mint, czyli miętowe jabłko. Miętowe jabłko. Ten smaczek, jeśli chodzi o nazwę, no ogólnie jabłuszka z likwidów, ze smaków likwidów do papierosu są dobre, lecz troszeczkę ten likwid mnie zawiódł, ale o tym za chwilę, bo ma nieco delikatną zmiankę, jeśli chodzi o fajkę wodną. Opakowanie standardowe. Taka ta skrzyneczka. W środku oczywiście szklana buteleczka z pipetką. Tu mamy jakąś babeczkę. Nieważne. No, pipetka, nie będę pokazywał. No i buteleczka z płynem. Zawartość 6 mg, 10 ml butelka. Przejdźmy do zapachu. No i zapaszku można wyczuć delikatną nutkę jabłka, ale czuję tutaj anyżowe żelki Haribo, które są takie te czarne, to naprawdę ohydne według mnie, no ale wiadomo, są gusty i gościki. No i taki dość intensywny aromat tego anyżu, co przekłada się od razu w mojej opinii na złą ocenę, bo nienawidzę anyżu. A jeśli chodzi o wzmiankę odnośnie fajki wodnej, smak Double Apple w fajkach wodnych, czyli podwójne jabłko, jest według mnie najbardziej obrzydliwym smakiem, bo tam czuć anyż. Ten smak trzeba lubić, albo się go lubi, albo się go nienawidzi. Ja należę do tej drugiej grupy osób. No ale spróbujmy, jak to smakuje. Setup to Kangen Tehev od Mega 1900 mAh i parownik Genii Tank. Cheers! Jeśli chodzi o smak, to czuć nutkę jabłuszka, ale czuć ten anyż. I tego się najbardziej bałem, bo ja nienawidzę smaku anyżu. Dlatego ten likwid dostaje ode mnie 2,5. Oczywiście nie mówię, żeby tego likwidu nie próbować. Dostaje ode mnie 2,5, po prostu mi on nie smakuje, bo jest tutaj właśnie na pierwszym planie ten nuta anyżu, na drugim planie jest jabłuszko, dlatego no, taka ocena, a nie inna. Spróbujcie go sami, zobaczcie, jak to smakuje. No wiadomo, nie każdy musi to lubić, dlatego też moja jest taka ocena, a nie inna. Tutaj jest pierwszy plan anyż, drugi plan bardzo przytłumione jabłko. To było na tyle, pozdrawiam serdecznie i zapraszam do kolejnych filmów oraz do obejrzenia poprzednich. Trzymajcie się, siema!